Il est temps aujourd'hui d'honorer une demande que m'ont fait beaucoup de spectateurs depuis un certain temps. Écoutons la bande originale de Streets of Rage 1. Sorti en 1991 sur Mega Drive, ce jeu est considéré comme l'une des références du genre des beat 'em all et constitue le premier volet d'une série emblématique de Sega. La musique du jeu a été composée par Koshiro Yuzo, célèbre compositeur de jeux vidéo que vous connaissez sans doute au moins pour avoir composé le thème de No Life. Entrons dans le vif du sujet. La bande originale de Streets of Rage nous frappe par une musique entraînante, active et très mouvementée. Dans un contexte de musique de jeu plutôt inspiré de rock et de jazz, Koshiro Yuzo a osé se baser sur des sonorités plus techno et house. Cette innovation a rencontré un vif succès à l'Occident, contrairement au Japon où la bande originale est passée relativement inaperçue. De façon générale, beaucoup de voix sont superposées ici, et pour cause. Le chipset son de la Genesis permettait l'utilisation simultanée de 10 pistes et la création de sons typiquement synthétiques. Ceci s'entend notamment dans la musique du premier niveau du jeu, où les pistes se superposent progressivement. Notons la variété des sonorités qui sont employées ici. À une basse volumineuse et ronde s'ajoutent des percussions ainsi que des sons de hauteur moyenne et très aigus. Tous ces sons sont astucieusement répartis en exploitant au maximum le système stéréo. Le résultat en est un son très homogène et complet. Un autre exemple de cette utilisation technique des sonorités est la musique de boss. Comme avant, les sons sont superposés progressivement et nous avons encore une fois droit à une grande variété de timbres. Notons également les éléments typiques de musique de boss avec son agitation, ses irrégularités rythmiques et ses chromatismes. Pour rappel, un chromatisme est une succession de demi-tons. Une gamme chromatique peut par exemple être jouée en enchaînant toutes les touches du piano, touches noires et blanches confondues. En plus de ces éléments, nous entendons clairement des cris de combat qui sont mixés dans cette musique. Une autre particularité de la musique de Streets of Rage est son aspect narratif. Ainsi, dans le niveau de la ville détruite, le compositeur a choisi d'employer des sonorités paraissant usées, avec des dissonances et des glissandis qui rappellent sans doute l'atmosphère délaissée du décor. À un moment dans le morceau, les voix vont disparaître progressivement jusqu'à laisser seulement la percussion, une technique utilisée dans quasiment tous les morceaux de la bande originale de Streets of Rage. Le caractère narratif de la musique s'entend également dans le niveau Beachfront. Sans doute en référence à la plage, la musique évolue sur des rythmes latins et reste assez légère et dansante. Avec la bande originale de Streets of Rage 1, Koshiro Yuzo a su exploiter au maximum les capacités du chipset son de la Genesis, chipset pourtant réputé assez limité. Il crée ainsi une bande-son digne de rester dans les mémoires de tous les nostalgiques de la série.